Parla eigenlijk riba lokual ku tabata igualdat i ekidat, anto nos ta bai feed un tiki di e informashon ku mi a duna einanan, pero tambe pa lesa algun feedback ku nos a haña di diferente ladiesnan den nos community. Alrighties, so laga mi wak. Oh, of course, mi ker bisa un danki na mi awesome sponsorsnan, of course, of course, na Friskies i na Neutrogena. Mi kier a kòrda boso tambe ku semper tin fun giveaways. Ayer mi a hasi un poll riba mi Instagram. Dus si ainda bo no ta follow mi, follow mi riba Instagram. E ta sincerely.carolina. Anto asina bo por participate na e quiznan i e fun giveaways. Dus mi lo saka e giveaway di e poll di ayera soon. Anto el a gana un un basket eigenlijk di Procter and Gamble di un di mi sponsorsnan. Woo! Awesome. Okay. So without further ado, Atene, bon dia. Bon dia. Con a bay? Bon, con ta Como cuba? sta awe? Bon, mama cu baha un cappuccino, mi tambe. So nice, right? Coffees in the morning. Esey ta hoort erbij, ja. Right. Ok, so mi ta bay pause e background music y mi kier a bisa tur hende tambe cu si bo tin questions, si bo no sa of bo ta haya cu bo kier pa mi splica algo di nobo of bo tin pregunta, bo por always send us a message on WhatsApp na e WhatsApp di Cool FM cu ta 594 6757. Ok, anto mi ta bay cuminsa papia un tiki di eigenlijk kico ta igualdad y equidad cu ta palabranan por ta nobo pa diferente hende. E aña aki e tema di Women's Day tabata Embrace Equity, esaki kier men pa bo brasa equidad. Y hopi bia nos ta confundi e palabra aki cu e palabra igualdad. Anto, ay mainta toevallig, ma mi busca algo cerca mi mayornan, vap vap prome cu Aruba doet, anto mi tata core mi mi cu mi, mi kier pa bo splica mi un biaha mas kico e palabra ke men. Anto den mi ainda trempan mi ta mane, oh my gosh, kico e perfect example pa mi por splica esaki den un solo ehempel. Anto mi ta kere, of course, e best example si bo tin un potret ta e baisnan, anto mi sa si bo ta kore e baisnan, pero mi ta proba mi splica mi tata e baisnan. Sin e potret, anto e ta mane, ok, ok. So mi ta bay splica esaki un tiki without the visuals. So by all means, si e no ta full duidelijk, do let me know. So kiko ta equidad? Mi ta bay purba hasi e, e ehempel di e baisnan mas visual posibel. Do let me know. Visually, you will get it like that, pero Right? Yes, let's see. Let's see if I do a good job We'll at see. at explaining it without the visuals. Okay, so ban bisa ku bata bisa pa tur hende por yega skol of trabou, nos ta bay duna tur hende un bais pa nan por yega trabou of skol. Esaki ta igualdad, right? Pa duna tur hende e mesun kos pa hopefully por tin e resultado ku nan ta yega skol of trabou. However, ora ku bo a parti e baisnan, bo a realisa ku tin hendenan ku e baisnan ta muchu grandi pa nan, e bais ta muchu chikito, òf tin hendenan ku simplemente no por kore un bais pasobra nan tin, por ehèmpel, un disabilidat físiko, por ehèmpel nan ta riba ròlstul, òf tin hende ku simplemente nunka no a siña kore un bais. Dus, den igualdat bo a zòrg pa tur hende a haña e mesun kos, pero ekidat teoria ta siña bo ku no tur e ora tur hende mester e mesun kos pa yega na e resultado ei. Dus heri ekidat ta bisa bo, bo tin ku wak kada persona pa wak ki tipo di bais nan lo mester. Nan mester un bais adaptá pasobra ku nan ta den ròlstul, un bais mas grandi pa nan size, un bais mas chikito, òf nan mester un lès pa siña kore bais überhaupt pa asina nan por yega na nan trabou òf skol. Was it clear? Do you think that was clear? Sí. Sí? Ta Okay. basta bon actually. Sí. Nice. Mesa ma trainen awe mainta kaba. Pero mi lo share esakinan ku boso pa esunnan ku again ta follow mi riba Instagram. Mi ta bai share images nan aki pa asina hopefully por ilustra lokual ku nos ta splikando awe tambe. Dus, eigenlijk e idea ta ku e dos palabranan aki no ta interkambiabel, nan no ta mesun kos, pero nan tur dos ta importante sí, ora ku nos ta papia di e meta pa yega na eigenlijk igualdat, inklushon, i vooral ora ku nos ta papia di diversidat e ora ta unda ekidat ta bira importante, pasobra nos tur sa ku nos tur komo hende ta hendenan diferente ku diferente nesesidatnan. Anto mi ta bay share algun quotes tambe in between cu mi a share tambe durante e workshop. So un quote di Dòkter Martin Luther King ta bisa cu injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Dus eigenlijk nos mes ta consciente ora cu tin un inhusticia un caminda, pasobra esey por kier men cu ta bay tin inhusticia otro camindanan tambe. So it's being a little bit conscious about that. Ok. So, e actual definition di equality, equity, mi ta lesa nan na Ingles, mi ta translate nan, pero equality means each individual or group of people is given the same resources or opportunities. E bais, manera ehempel, e mesun bais. E equity ta bisa recognizes that each person has different circumstances and allocates the exact resources and opportunities needed to reach an equal outcome. Dus loke ku mi a splika ta ku bo ta wak kada persona pa ken ku nan ta i nan nesesidatnan ku nan tin den esaki. Pakiko e ta importante, right? Awo si ami no tin ningun nesesidat spesial òf mi no tin ningun motibu pa mester un bais spesial òf asina, dikon, why should I care of pakiko esaki ta importante? Maybe some of you are wondering. Pero e ta sigurá ku tin hustisia eigenlijk den e komunidat, anto asina e komunidat por develop na su full potential. Dus even si e no ta direktamente afektá abo, si abo por djis usa e bais ku awor duna na bo, then good. Pero nos no por yega sostenibilidat i desaroyo di berdat si tur hende no ta igual i si tur hende no ta haña oportunidatnan aki. Pues esaki ta eigenlijk e idea di ekidat i ekidat pa ku hende muhé tambe. Of course, e ta un palabra relativamente nobo, mi por imaginá. Dus esei ta e meta tambe pa Dia Internashonal di Hende Muhé, pa hasi e palabra aki eigenlijk mas konosí, pa nos por sinti ku nos ta komprondé pakiko e aspektonan aki ta importante. Si, ta nice pa kuminsá adapt. Right? Ku otro. Dus poko poko nos ta bai. Si. I keep in mind ku nos tin na Aruba, i nos a menshoná esaki tambe durante e workshop, hopi bon. Hopi bon den sentido ku na un nivel sistemátiko legal, por ehèmpel, Aruba ta rekonosé ku den pasado tabata tin diferensianan, hopi work awor hasi dor di huristanan di gobièrnu, dor di mandatarionan, dor di departamentonan pa wak unda eigenlijk tur e inhustisianan aki tabata i purba drechanan. I nan a wòrdu hasi i nan ta keda wòrdu hasi, i no solamente pa hende muhé, pero pa hende hòmber tambe. Un ehèmpel di esaki ku mi a menshoná riba Dia di Hende Muhé ta ku te ku resien nos Burgerlijke Wetboek ora el a haña su update, anto e proseso di divorsio i mayornan ora ku tin muchanan, por ehèmpel, den e proseso ei, a rekonosé ku eigenlijk un tata tin e mesun derechonan ku un mama den e proseso di kustodia. Dus ora ku nos papia di desigualdat di género, ku obviamente ta ja, e ta un disadvantage hopi mas grandi pa ku hende muhé, e ta desproporshonal kontra hende muhé, no kier men ku e no ta afektá hende hòmber tambe. Pasobra juist dor di krea situashonnan di imbalanse, bo ta krea imbalanse inhusto pa tur dos grupo. Dus no solamente hende muhé so. Mi ta kere ta importante pa nota esei, si tin algun hende hòmber skuchando i wondering pakiko ta importante pa nan tambe. Because you might be wondering, and that's okay for you to wonder. No worry, nos ta bai splika bo. Interesante. Ta interesante, ta interesante. Ok, so un ehèmpel di ekidat na kas. Sobre nos tin ku bai hasi, kon ta yama e palabra? E ku bo ta rekonosé bo mes den dje, ban bisa asina, asosiabel, bo mes por asosiá ku e términonan i e situashonnan. Ora ku nos papia di ekidat, e idea di ekidat ta ku, por ehèmpel, trabounan na kas ta wòrdu partí konforme ku hendenan abilidatnan i kapasidatnan i no nesesariamente género. Ora nos papia di un balans no tur ora kier men 50-50, un balans kier men ku e ta eerlijk. Anto tambe tin hendenan ku no kier men ku un dia ami ta kushiná, un dia abo ta kushiná. If that works for you, it works. Pero por ta den e kas tin un hende ku ta kushiná mihó ku otro, and that's okay too. Pasobra ta un abilidat i kapasidat di e persona pa por hasié tur dia, kier hasié tur dia, i it's like the smarter decision, right? Pero no kier men ku e mesun hende ei ta bai hasi otro trabounan. So ei ta unda e balans ta come into place. Dus e idea no ta ku bo ta duna un hende un trabou simplemente pasobra ku e ta hende muhé òf ku pasobra e ta hende hòmber. Dus ku, por ehèmpel, bo ta bisa e hende hòmber, "Ok, abo tin ku take care di e kurá i e matanan. I, por ehèmpel, chapi and all of that stuff." Anto por ta e hende hòmber gusta esakinan, anto e ta enjoy hasi esakinan, pero por ta tambe e no sa hasi esakinan. Anto por ta e hende muhé asina. Dus e idea ta pa nos no keda mará na e stereotípikanan eigenlijk. Ku por ta den pasado a wòrdu duná na hende hòmber i hende muhé, pero tene un kombersashon habrí den bo kas i den bo famia i wak kiko por ta ta e aktividatnan den kas ku abo ta mihó aden, e otro persona ta mihó aden i ta enjoy hasi tambe i kon por yega na un middle ground. I si bo no por yega na un middle ground anto hay un manera pa por hasi esaki fair, right? Ok, so nos un di dos. Right? Un schema, is dat leuk, toch? Sí, un schema, correcto, mane. This one thing, nos un di dos no gusta hasi, dus eri nos bay parti siman pa siman. Anto esey por, and that should be okay too. Pero, sí. Dus, y cu muchanan tambe, right? Siña muchanan for di un edad chikito, cu even if you don't like it, anto eri traha un schema, pero con tal cu e ta Sí, eerlijk. cu cuminsa duna e voorbeeld, dus e ta, e ta haci fun tambe, dus e tin cu Correcto. Algo leuk. Y there are ways. Tin sticker systems nan, dus si bo kier mariele na un reward, depende ki ki tipo di ideologia bo ta usa pa pa raise bo children, tin hende no kier reward mucha nan pa pa house chores, that's fine, pero e punto ta cu tin diferente manera pa haciele interesante, leuk, y vooral si bo ta den e proceso di por ta haci un cambio unda cu algo tabata bai diferente den pasado y awor ki bo ke try out something new, make sure ku e transition ei ta as inclusive, include tur hende den e conversacion, how are we gonna do it, kiko abo ta pensa pa tur hende por sinti ku nan ta carga e decision ei tambe, right? Ata den bo yuchi esnan ta chikito ainda, ora ku mane bo bisa nan algo di mane house chores, nan nan ta usually mane excited about it? Well, sí. Sí, Nan toch ta- wel? ta Oh my kere gosh, nan so nice. ta hyperactive mesco cu mi, dus nos ta get it done, pa despues tin mas tempo pa do fun stuff, so asina ta bay. Nice. Sí. So nan sa e consequence, right? Nos tin cu do this, por tanto no ta as fun, pa despues tin mane un fun result. Anto si muchanan crece cu e pensamento ey, na grandi nan ta bay crece ta pensa, ah, mi tin cu haciele pasobra ami tin mucho muher of ami tin mucho homber, pero ta gewoon cosnan den bida cu tin cu ora haci. Bo tin cu rema op. I don't like doing it still. Pero, Pero tin ora sí. Pero tin ora mester word haci, no? Right. So, djis pa tin un idea. E ta asina cu diferente estudionan a word haci pa tin un idea eigenlijk kico e amount of trabou cu hende muhe y e cantidad di trabou cu hende muhe y hende homber ta haci na cas ta. Pa wak si esaki ta wòrdu dividí di un forma ku ta eerlijk. Anto pa nan hasi e studio aki nan a purba di usa tambe relashonnan unda ku e ta komparabel den e sentido di ku e dos personanan ta traha e mesun kantidat di oranan. Dus eigenlijk tur e otro aspektonan di nan bida ta basikamente igual pa e por ta komparabel di bèrdat. Anto nan a ripará ku den kasonan den paisnan desaroyá tambe mi tin ku bisa unda ku hende muhé i hende hòmber den un famia di parehanan di sekso opuesto ta traha, hende muhé tòg ta end up ta hasi 65% di e trabou di kas i hende hòmber 35%. Anto e pregunta ta, tin ora bo ta pensa, ok, ah, pero esei ta na paisnan por ta machista of algo asina, nos ta papiando di paisnan relativamente desaroyá i 65% ta ongeveer casi dos biaha e trabou cu e hende homber ta haciendo. Ki impacto esaki tin, bo ta pensa? Si e ta den un balans den sentido cu riba un dia e ta 65%, 35% y riba otro dia e ta cambia, e ora e no tin un impacto sistematico riba e persona. Pero si tur dia pa resto di su bida esaki tin impacto, e ta pone cu e persona aki tin menos tempo pa, por ehempel, siña un skill nobo, hasi un hobby nobo, bai un les pa por ta haña un promoshon na trabou, pasobra sistematicamente e tin menos tempo pa desaroyá su mes di un otro forma ku otro persona tin e tempo pa hasiel. Of simplemente rest, right? I mean, nos mester rest, esei tambe nos a siña durante e otro lezing. Ku tin ora nos no ta komprondé ku nos mester downtime, pero Turn off that switch. Sí, sí. Pero boso por comprende tambe cu ta bira dificil si bo tin un responsabilidad mas grandi den e trabounan di cas, cu bo no tin e mesun amount of time e ora ey pa turn off that switch, si bo constantemente sa cu bo tin algo pendiente. Entonces esey tambe ta importante pa keep in mind. Si, no, e tin cu echt bay den harmonia, dus un grupo, un team, whatever. Let's do this and despues let's have fun. Korekto. I Mi ta kere tambe tin te maken ku idea ku hende den nos cultura nos ta pone balornan eigenlijk ku no necesariamente mester balornan importante riba hende muher of hende homber. Nos ta pone balornan manera bijvoorbeeld placa riba hende homber. Anto kiko ta pasa ta e ori ku si nan no ta haciendo un task ku ta making money, nan ta sinti manera ku e task ei tin menos balor. Anto ta importante pa ora ku nos ta papia di un hende ku ta aporta, ku ta un provider den un famia, tin hopi manera pa ta esaki. Por ehempel, si bo ta un mayor, ta un provider, por ta un provider di amor y tempo, actividadnan pa bo yunan tambe y no necesariamente placa so. Kinan tambe tin un quote di Ruth Bader Ginsburg ku ta bisa: "Women will only have true equality when men share with them the responsibility of bringing up the next generation." Na momento ora babies muchanan ta nace, ku it's fair, right? Ku tin actividadnan ku ta tin ku wòrdu hasi, anto no tin ku wòrdu partí, pasobra ta dos persona tabata presente, anto tabata parti di e proceso di traha un mucha, lant'ele. No ta solamente un persona, of ku un persona ta carga un responsabilidad mas haltu ku otro. By the way, mi kier bisa y mi kier duna un shout out tambe na diferente organisacionnan local ku ta traha riba e punto aki específico, no? Ora nos a papia di rolnan di tatanan, por ehempel, of di mayornan y e taakverdeling ei. Bo tin, por ehempel, un Telefon pa Hubentud ku tin un proyecto ku ta super nice ku yama Best Dad Ever, unda ku nan ta bai wak eigenlijk kiko ta e kalidadnan ku muchanan ta wak den tatanan ku ta hasi nan the best dads ever. Mi ta kere esaki ta un bon forma pa pone e dadsnan tambe den spotlight y pone e aspectonan ei ku muchanan ta truly value como important aspects. So mi kier menciona esei. Pero tambe bo tin, por ehempel, un tienda di educacion unda ku mayornan por yama y nan por puntra tips. Osea, ami no a crece den un cas unda ku mi a mak mi esaki, mi no tin niun idea kon e ta zit eruit pa ta un involved dad, kon pa have certain conversations. Tin hopi organisacionnan infonan ku ta willing pa yuda bo. Tienda di educacion ta uno ku ta haci'le super facil pasobra bo ta djis yama 161, anto bo por have un anonymous conversation unda ku bo por ask questions nan, bo por haña resources nan ku hopefully por yuda bo den figure out what works best for you and your own household. Y tambe mi ta sigur ku bo lo realize tambe ku e ta bai ta mas rewarding pa tur hende involved. Dus ora nos ta papia di equidad y igualdad, e no ta bai beneficia hende muher so, pero hende homber tambe tin un more rewarding house atmosphere, right? Mas For sure. balance, right? Sí, tur cos cana netjes ora. Correcto. Mas den harmonia. Yes. Esey ta That's the palabra. Word. Keyword. Right? Esey ta palabra, harmonia. Atane, so nos a haña par di feedback, anto m'a pidi Atane si e por please yuda mi ku e reading di e feedbacks nan aki. E prome ku nos tin ta di Daphne. Mi no sa si bo ta willing pa lesa esaki un rato asina, and then we'll go over to the next topic. Let me set up. No worries. I found the conference a good step toward creating more awareness of aspects concerning women's equality and celebrating the women e ser femenino. It was a moment to think about how we stand as women in Aruba. Are we fighting the same similar battles as women in other nations, or do we have to bring more attention to more relatable matters? The topic embracing equity in our modern world, we like to think that we're pretty advanced in bringing the so-called gender gap. But I believe, because we normally don't talk about these topics, that little attention is given to the overall progress and advances we're truly making. Dus nos ta para keto na dje. E topico di Crystal Women, Women Embodiment tambe a strike me. Nos como hende muher no sa echt tuma tempo pa scucha nos mes. True. Nos body. Kico e ta conta nos? Con nos echt ta sinti y di con nos tin miedo ainda pa comparti esaki cu otro? Mi ta kere si nos tin un miho support system cu ta kere den nos y ta lift nos up y no ta solamente critica of traha contra nos, lo yuda nos yega na nos metanan y mehora nos personal development. Siña relax. Note to self. Un tiki y no semper purba di live up to society's expectations di kico un ser femenino ta, con mester comporta of luci. Nos por ehercita e tipsnan cu el a duna nos den nos bida diario. Bijvoorbeeld, get out of your head. Esey ta uno pa mi mes tambe. Nos tur por relate y mi lo bisa Carolina sigui desaroya bo mes plus get people, yes, men and women, talking. Mester bin di ambos banda. Yes. So, I think cu esey ta algo hopi importante cu para keto na diferente punto nan y diferente cos cu ta bin dilanti, pero para keto cu nos mes tambe. Kico nos mes ta haciendo, kico Ora nos cu nos surroundings, yes. Yes. Kico nos ta aportando, kico por ta creando juist un further imbalance, no solamente den e parti di igualdad y equidad, pero tambe cu nos mes. Constantemente nos ta sinti cu nos mes defende nos mes, cu nos mes bringa pa nos mes. Pero zeker men, het is un señal cu nos ta un caminho cu eigenlijk algo no ta canando bon. Paso ta supuesto un balans den emocion unda cu bo por sta, bo por sta trankil, bo por ta, bo por scucha y just be haci nada even, right? Dus ta importante pa considera cu eigenlijk door di imbalance cu ta tin pa asina largo, hende muher pa hopi largo a bay riba un defense mode. Anto, terecht tambe, pues ta necesario pa nos por yega na unda cu nos ta. Pero awor aki nos ta un caminda cu nos tin cu por reconoce tambe kico ta den nos man y kico ta den man di otro hende. Anto, con bay zorg of por motiva otro nan pa also get on board. Manera hende homber nan. Realisa cu, hey, sa, nos tin cu papia cos aki cu boso tambe pa nos tur por biba den harmonia y no solamente hende muher so. Pero mi ta sinti si cu nos ta bayendo in the right direction. Dus, Mi tambe. Si. Mi tambe. Ultimo tempo nos a scucha hopi di, por ehempel, men's mental health. Esaki ta algo cu awor asina consciente door di, entre otro, movement aki cu ripara cu, hey, juist e aspecto nan cu, por ehempel, ta haci hende muher daño, eigenlijk ta haciendo hende homber daño tambe. Let's talk about it. Dus hende homber nan, persona cu ta listening, tin Dia di Hende Homber na november. Unico otro, papia y pensa eigenlijk kico ta cos nan cu ta bezig ta harm boso. Boso tin boso salud den boso man, kico boso falta. Think about all the stuff Si, and make ami sure. Cuminsa pensa riba esey awo cu mi tin un homber. Right? E ta suppose asina, so mi tin un tata, mi tin un homber, mi tin un pareha homber. Dus e ta suppose ta mas, ja, mindful den sentido ey tambe. Dus ban cuminsa na siña mas to do better. Yes, because we can, right? Yes, We can. Yes, we should. Ok. Otro punto nan ta cu nos ta wak, por ehempel, na trabou, nos sa cu na Aruba, awor haci diferente estudio nan cu hende muher y hende homber nan ta wordo paga relativamente igual, den trabou nan igual, dus y nan ta un e parti sistematico a zorg pa tin un nivel di igualdad. Pero locual cu nos ta wak cu ta keda un problematica ta eigenlijk e aspecto di cu nos bay om cu otro na trabou. Ata mi sa cu bo a bay un otro charla toevallig tambe riba e punto aki, mi no sa si bo Si, kier mas share ta algun cos. Rond di get back in balance, si. Right? Si, esey ta mas juist. E ta over e safe work environment, no? Work environment in the workplace y e ta hopi informacion towards that. Mi ta sinti cu ainda tin hende tin miedo di speak out di loke ta pasando y nada. So ja, bo no kier tin problema, bo no kier ta mane black sheep. Dus bo tin cu bay wak e hende nan ki toch atrobe 5 dia pa siman, si ta asina bo ta Bo ta traha, traha 8 ora pa dia. Dus ban wak awo poco poco cu nos ta papiando mas, e ta nos tur por comprende y no ta bira un cuestion cu bo mester sinti ataca, pero si scucha prome pa wak unda tur dos parties por meet, right? Dus por tin algo cu ta un misunderstanding, let's work on it. Anto, m'a wak tambe cu nan a share algun data cu bijvoorbeeld un den tres hende muher y mi ta kere cu hende homber tambe ta make mi no sa e cifras nan di hende homber, pero cu ta make mi harassment na trabou. Y ja, eigenlijk esaki ta e aspecto nan unda cu manera bo ta menciona, no tin bo tin miedo e ora, dus bo ta bay duda si bo ke pak op por ta un extra task of mi ta bay traha cu e hende ey cu last time a bisa mi algo un tiki foi sla, dus mi no ke haña mi den un situacion cu mi ta bay traha mi so cune, por ehempel. Dus tur e aspecto nan ey ta afecta un persona di un forma cu e no por funciona trankilo y na su potencial maximo den, por ehempel, su trabou. Pasobra ku e no ta sinti sigur ku e otro persona. Helaas, esaki atrobe ta afektá hende muhé mas ku ta afektá hende hòmber, pero na momento ku nos a bira bewust riba esaki, e hende hòmbernan ku por ta tambe ta on the receiving end di e atakenan aki por bira i bisa, hey, bo sa, ami nunka no a ataká un hende muhé, pero tin hende ta ataká ami sí. Por ta un hende hòmber òf un otro hende muhé. Anto eri mi tambe kier papia erover pasobra mi tambe ke por sinti mi safe den mi trabou. Entonces by all means these conversations no ta pa nos hasi hende hòmber mustra manera the bad people, it No, is at all. not. Nos misterionan. Yes, it is Con not. cu bay bin. Sometimes maybe, kinda. I'm just kidding. Pero e ta pa nos bira consciente riba cosnan cu ta afecta nos, pero cu ta afecta boso tambe. Right? Otro aspectonan cu mi a haya interesante y tambe con hende a reageer ta e parti di equidad in healthcare. Esaki ta unda cu bo ta reconoce e physiological differences cu ta eigenlijk afecta un persona su salud. Hende homber y hende muher nan curpanan fisiologicamente, biologicamente no ta mesun cos. Dus nos necesidadnan ta diferente. Símptomanan ta diferente. Por ta ta e mesun kondishon, e mesun malesa, pero kon e ta manifestá su mes ta diferente. Anto ta importante pa nos para kieto en hoeverre esaki ta afektá nos. Anto un dje puntonan ku mi a trese dilanti, mi a puntra, i ta ta hopi leuk pa wak kon kon hende a reageer na esaki, tabata e punto di heart attacks. Si nos komo hende muhé sa kiko eigenlijk ta e símptomanan di heart attacks di un hende muhé. So hopi biaha nos ta pensa riba e símptomanan di hende hòmber. Dat ta ta hopi interesante pa wak esaki. Atendé na mi wak si mi por buska esun ku ta entre otro mention esaki. Pasobra mi a hañ'ele hopi hopi funny eigenlijk kon el a reageer. Oh, please share. Di ainda bera effect. Right? Cuba State e dieta ta manera, makes you think. Sí toch? I mean, Na mi wak si mi por share un voice note. Ma comprende cu si. Bear with me, y'all. Esaki ta prome bia cu mi ta bay purba share un voice note live, ok? Pero in the meantime, la mi sigui splica boso diferente puntonan. So mi ta wak e tempo, e tempo ta bay laga nos. Pero si, dus esaki ta un ehempel di equity in healthcare unda cu eigenlijk bo mes ta consciente cu even si un dokter por ehempel por reconoce un heart attack entre un hende muhe y un hende homber, esey no kier men cu abo sa esaki y cu abo por reconoce esaki. Dus kico ta pasa ta cu si por ehempel bo ta den un situacion unda cu un hende bandi bo ta expresando e simptomanan aki, bo no por ta lo ni sa kiko nan ta, pasobra bo no a wòrdu siñá. Dus e ta bai un tiki mas leu ku simplemente bo sa, ah ok, by the time a yega hospital e dòkter sa, por ta e sa, e ta supose di sa, pero e ta kon bo ta bai ekspresá e seriedat di lokual ku bo ta sintiendo. I mi ta kere esei ta importante pa nos siña figure out. Sí, pasobra tur hende ta ekspresá nan mes diferente. Anto nos mester por sa kiko ta importante pa nos ekspresá, right? Juist. It's like how do we how are we gonna do that? Okay, let me just wak. Nacional di Hende Muhé Yes. tabata un e. Okay, so mi ta bai play Maureen su voice note real quick. Anto yeri nos ta bai scucha kiko su feedback riba esaki toto. JC Ayala, En kuadro di Dia Internashonal di Hende Muhé tabata un evento hopi edukativo, yená ku informashon, informashon valioso, informashon ku unda ami personalmente a a siña hopi. Por ehèmpel, den e parti di salú ku hende hòmber i hende muhé, atak di kurason i stroke, e síntomanan ta diferente, siendo ku hopi biaha ta wòrdu deskribí e síntomanan a base di kiko un hende hòmber ta sinti ora ku e ta hañando un atak di kurason òf un stroke. Esei ta unu. E parti di spòrt ku e mashinnan, por ehèmpel den un gym, hopi biaha ta traha pa hende hòmber i no adaptá pa un hende muhé. Tambe e parti di e parti kompetitivo den loke ta trata e mundu di trabou laboral. Hende muhé i hende hòmber. Ya nan mester ta competitivo y cu ta wordo exigi hopi mas di un hende muhe den loke ta trata capacidad, cualidad, talento, potencialidad pa por ehecuta e mes un trabou cu un hende homber ta haci of ta rekeri di e homber. Y siendo cu esun di hende homber ta mas tiki compara cu esun di hende muhe. Ami mes tin cu bisa cu e parti cu tambe a toca mi ta e charla di e feminine embodiment. Un charla unda cu e ser masculino, dus e energia masculino cu e energia femenino a keda splica specificamente hopi cla cu ehempel y hopi hopi toch den detaye, laga mi pone asina, y ta fantastico. E anochi ta ameno, e lugar ta hopi cozy. E JCI, danki. Danki pa e evento aki, un evento hopi bon. M'a sinti mi manera un reina. Un reina y un muhe fuerte, firme, para dilanti y sinta nan bo ta recibi hasta un regalo. Ja, algo chikito, pero mas bunita mes. Un co'i come sabroso, e ambiente tabata hopi dushi. Masha, masha danki. Alright. Manera bo por scucha, e tipo di evento nan aki tin un impacto eigenlijk, of nan por tin un impacto hopi positivo riba persona nan. Con nan ta realisa diferente situacion nan por ta den nan omgeving. Dus tene e conversacion nan aki ta importante. Riba hopi biaha riba e dia nan aki nos ta duna tur hende un regalito, berdad? Na trabou, por ehempel, of nos ta djis manda un, alsjeblieft? Un detaye, si, juist, mane, which is nice, y by all means do so. Keep them coming. Si, keep them coming. Pero eigenlijk ta importante pa tuma un tiki esfuerso y tempo, si bo por, pa usa e momento y e dia nan aki tambe pa haci un momento pa siña of pa keto riba diferente punto nan. Pasobra hende nan con hende nan ta ervara esaki hopi biaha ta positivo, even si por ta den e proceso e nan ta realisa cosnan menos bon di nan bida of cosnan menos bon por ta di nan pasado of algo cu nan mes ta haciendo of cu nan ta bezig ta ervaar, e resultado ta algo positivo, unda cu nan a siña algo nobo y nan a siña reconoce algo nobo tambe. Y mi ta kere, mi kier encourage tur hende pa e dia nan cu ta biniendo, por ta e luna aki ainda, maart, full maart eigenlijk ta Women's History Month, pero pa e otro fecha nan, cu ta fecha nan di concientisacion cu ta bini, puro pa keto y wak con esaki lo por impacta ami como persona, mi trabou, mi omgeving, mi friends. Proba share algo informativo cu bo ta siña e persona algo nobo, cu hopefully nan por usa den nan everyday life tambe. So, e persona a menciona algo hopi interesante cu ta e parti di sports, pero prome cu esey mi kier share algun facts di un psicologo, Alicia Boekhout, cu su psychology practice yama WeVolve. Anto, pa e parti di health, e ta bisa cu severe mental illness ta 70% mas frecuente den hende muhe. Hende muhe ta dos biaha mas susceptibel pa stress y condicionnan relata na stress. Hende muhe ta dos biaha, tin un chance mas grandi, dos biaha mas grandi pa develop PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder. Un den shete hende muhe lo experiencia depresion durante su embaraso, por ehempel. Y un den tres hende muhe lo experiencia ansiedad durante su bida. Dus cifra nan ta halto. Y ta importante pa nos para keto riba e aspecto nan aki, anto ora cu un hende muhe den bo bida menciona cu, por ehempel, e ta experienciando depresion of cu e no ta sinti bon, cu e ta mucho ansioso, cu hey, e cifra nan ta bisa bo cu e chance ta hopi grandi cu e persona aki ta pasando door di algo cu por ta mas serio cu solamente e momento ei. Anto ofrece ayuda te unda cu bo por of guia pa unda e por haya ayuda aki. Pero parti di deporte. So, otro cos cu mi a menciona durante e workshop, cu haya pret, y mi mes ta experiencia esaki ta, ami ta hopi chikito. Persona cu wak mi in person. I'm like super tiny. Anto, te ora mi ta bay gym, anto throughout my lifetime mi a yega di cuminsa y stop gym asina hopi biaha. Anto, un di e cosnan cu mi semper ta haya prata cu tin machine nan cu mi djis ta give up riba nan y mi no ta bay back na nan ever again. Pasobra no matter si mi hisa e stoel, si mi hala e cos dje pia, mi baha e lomba, mi subi, mi whatever, mi no ta fit. Mi gewoon mi pianan no ta yega. Of si mi sinta, mi pianan no ta touch vloer, manera e portret den e machine ta bisa cu bo ta supposed ta sinta. It just doesn't work. Anto, ora mi ta haciendo mi onderzoek, vooral pa e parti di deporte, pasobra un amiga di mi a haci mi consciente riba aspecto di deporte tambe. Ma bin pa realisa y wak e estudionan cu eigenlijk mayoria machinenan y equipmentnan di gym a worde traha cu e fisiologia di un hende homber den mente. Dus obviously e machine no ta bay work pa mi, pasobra mi no ta cay ni den e standaard di e size di un hende homber chikito. Dus e no ta traha pa mi, pa mi curpa. Cu ta pone cu e ora ey e ta dificil. Anto cu e sentimiento cu mi tabata tin cu dicon e cos ki no ta work ta real. Awo, ta importante si pa nota cu tin machinenan den diferente gymnan y mi yu wak nan na Aruba cu ta specifically por ehempel pa e curpa di hende muhe of ta bisa bo con pa adjust si bo ta un hende muhe y hende homber. Tin un motibo pa cu esaki pasobra nos curpanan ta diferente y con nos ta exercise diferente muscle groupsnan of con e balansa hinca den otro ta diferente. Mi no ta e specific science behind that, pasobra mi no ta un sports scientist, pero tin un diferencia. Y p'esey ta importante, por ehempel, si bo ta kies pa bay cu un trainer, puntra bo trainer si e ta train mas hende muhe, si e ta consciente, y p'esey bo ta bay realize tambe cu ora trainersnan cu ta train hende muhe, sea si e trainer mes ta hende muhe of e ta un hende homber cu ta custuma di train hende muhe, bo ta bay wak e ta adjust machinenan di formanan cu por ta bo mes nunca no a pensa pa adjust nan, cause they have figured it out. Nan a do the research, nan a do the work pa haña locual cu si ta work pa bo curpa. Mi ta haña cu esaki ta ta e miho voorbeeld cu e bicicleta. Right? Por relate mas Relate? na gym. Si, no? Hopi Si. hende ta bay gym, no? Si. Cu core bicicleta na Yes. Aruba. I think you might be right. Next I time should have nos ta started with si. this. Yep. Next time, I'ma start with this. Atende que men, esaki ta Esaki un ta much better example di equity. Visualization, yes, I see that. Okay, good. Crystal clear. Please laga mi sa si esaki ta un better example pa boso cu e bay sta. Because, I mean, most of us have stepped into a gym, right? Anto, asina And riba you're not machine alone. y Bo ta pensa mane. Bo ta bay back queriendo experience bay ta different? Nope. Nope, e no ta bay ta different. Pero Pero atrobe. Ta consciente, Si. right? Busca e machine, si bo ta wak e machine cu tin un hende muhe pinta riba dje, no kere cu e ta pinta un hende muhe pasobra cu e pesonan ta bay ta menos ni nada. Mi ta wak suficiente hende muhe ta lanta echt suficiente peso pa bisa bo cu that's not the problem. E problem ta simplemente cu nan no ta traha cu nos curpa en mente. Anto e machinenan cu ta traha pa hende muhe of cu ta traha unisex, anto tin diferente functions den djele, si tin nos curpanan den mente. Anto pa nos ta consciente riba esaki tambe. Okay, so it is real, okay? Anto mi ta kere cu ta importante pa nos haci next time cu nos bay den gym. It's not you, it's the machines. Ya caba cu show up ta mustra cu toch bo kier Right? Bay Bo kier exercise, Si. but right, cu bo tambe mag drenta un gym, anto mag participa den un gym, pero yeah. Wasn't made for you, you know? So no excuse, by the way. But por favor, haci mane full body workouts, cu body weights and whatnot. Si ta asina, pero si bo gusta e gym environment, keep that in mind next time. Si. Cu bo gusta. Cu bo bay e gym cu bo gusta. Figure out what works for you y cu ta keep bo own body in mind. Subi online. Online tin hopi informacion. Ora cu bo bay lesa research nan kico asina, nan ta hasta mane link bijvoorbeeld unda pa bo bay pa bo lesa mas over esaki. And I was like, "Okay, if I ever need that, I know where to go." Awor cu I don't need that. But alright, tenemos cu laga bo lesa un otro punto, un otro feedback. E feedback di Norian ya cu nos ta in the health and wellness aspect. Norian ta un health advocate, by the way, e ta advocate hopi pa locual cu ta diabetes y mane un healthier lifestyle, pero e ta hopi bewust eigenlijk riba otro health conditions as well. So go Nice. Ahead. Yes, it goes, "I no longer consider technology as a luxury, health related. It is needed in many areas of life and is key for inclusion, especially for people with invisible disabilities. This means that involved actors must lobby to make it more accessible for those who need it. I would also love to see more professional women and that live with these challenges personally or family member in such fields, fields feel comfortable coming forward. We as women still feel under pressure to overperform. We need to see, yep. Yes. Unfortunately, overachieving is not the answer. It only adds more to the personal health and social challenges if not living with health conditions. At the same time, I dream that everybody we support people with improving their health literacy and self-advocacy skills. Nice. Yes. Anto esey e ta tin hendenan den diferente areanan cu ta comprende bo. Y sa kico bo ta pasando den, right? Mi ta kere cu mi a menciona esaki tambe, mi ta kere ta importante pa menciona esaki. No pasobra cu bo ta un hende muher, por ehempel, bo ta pensa, "Ah, ok, hende muher so por inspira mi." Tur hende por inspira un otro persona. However, ta importante si cu na momentonan unda cu bo ta vulnerabel, bo lo kier pa e persona cu bo ta papiando cu ne y bo ta compartiendo informacion, por ehempel, den area di medicina of den area di problemanan social, cu e hende por comprende tambe e contexto di cual bo ta bini. Cu bo ta haya door un lived experience. Pues, como hende muher, y nos ta hendenan multidimensional, no? Nos tin diferente aspectonan unda cu, por ehempel, bo cultura ta bin aden, por ta bo background ta bin aden, bo orientacion sexual, tur cos ey tambe ta conta. Pero bo lo kier pa whomever bo ta bay na djele por comprende bo to the best way possible, vooral ora cu bo ta den un situacion vulnerabel. Dus locual cu Norian ta trece dilanti ta tambe cu na momento cu, por ehempel, mi ta un hende muher cu mi ta struggling cu overachieving, pasobra mi kier manera demostra mi mes, etc., etc. Mi lo kier pa e persona cu mi ta yega na djele den e setting ey ta comprende pakico mi ta sinti cu mi mester haci esaki. Y pa e motibo ey por ta mi no ta come bon, anto mi ta haya problema cu mi sucu, pa e motibo ey mi no ta drumi bon, etc. Pa e hende ey hopefully yuda bo comprende kico bo ta suppose focus riba djele. Dus mi kier pa nos ta un tiki consciente riba esey tambe. Importancia di tin hendenan cu bo por relate na nan, cu bo por reconoce bo mes den djele den tur settings. Viceversa tambe. Tin areanan unda, por ehempel, hende hombernan no ta representa suficiente. Dus mucho hombernan, por ehempel, no ta reconoce nan mes den area ey of no por identifica nan mes den area ey. Dus, keep those things in mind as we go. Pero si. Tambe tin e parti di area social. Mi ta kere cu nos tur a yega di maak mee diferente situacion incomfortabel den e parti di area social. Unda cu, por ehempel, nos por tuma nota di, por ehempel, artistanan hopi biaha nos ta focus hopi energia den artistanan femenino, por ehempel, riba kico nan a bisti, con nan a ziet eruit, si nan make-up ta drechi of no, si nan haya un wrinkle nobo of no, oh my gosh, laga su cabey blanco, etc. Energia ey nos no ta hinca den hende homber, por ehempel, den critica un figura conoci. Dus esey ta unda cu eigenlijk e inequidad ta come into play. Cu e no ta solamente cu, ah, si nan tur dos por ta actor y gana mes un hopi riba e pelicula ey, por ehempel, cu nan a traha den djele, pero ta con sociedad ta wak nan tambe, anto con nos ta kies pa critica diferente personanan. Y einan tambe ta cosnan cu por crea situacionnan cu no ta ideal pa e persona por crece ora pasobra e hende homber no ta sinti cu tin un barrier, pero e hende muher cu ta biaha cu sali fonan, e tin cu ta prepara tambe pa e atakenan ey, usa tempo y energia pa contesta e atakenan ey, hustifica su mes, cual ta pone cu, por ehempel, No mester. No mester, right? Pero Ideally si. No mester. Pero ta realidad. Nada pone on the spot, si, toch. Correcto. Tabatin un señora presente durante e workshop cu toevallig el a menciona cu e tabatin un carera politico. Anto, el a bisa cu esey ta un di e cosnan cu e ta struggle mas cu ne. Cu cada biaha cu e ta bay fonan, anto por ta duna un speech of por ta duna manera su opinion riba algo, e ta wak den e comments nan, mitad di e comments nan ta about su appearance rather than por ta e contenido di algo cu el a skibi, e contenido di algo cu el a bisa. Anto, e tambe ta bisa, manera, mi suppose no hinca energia den djele, Ta but hopi laf, si, so, ke men cuenta sobre mi sabi Chines, bay mi ba? Aha, supermarket, nos bisa supermarket. Pero p'esey, nos a papia di esey tambe, right? Cu wanneer nos tin cu pensa, ah, ok, si, mi no, mi, por ta mi ta cushinando na cas, mi ta sin bay ha den short bisti, nan bay cambia paña un rato, pasobra ami no ta sinti sigur bay anda asina, pasobra hera mi ta topa un hende, dan ta bisa, ki mishi. Juist, Right? no, manera, nos ta mes un hende, pero Pero no kimishi. Aha. Dus e aspectonan unda cu den everyday life e no ta fair pa e persona, right? Otro aspecto cu mi ta scucha hopi ta, ora cu un hende homber ta hopi druk, masha raro bo ta scucha hende ta puntra su pareha hende muhe, con bo ta haci cu ne cu ta hopi druk? Nan bisa el concha e ta bon bezig, e ta haci hopi cos, e ta bezig cu hopi cos. However, pena la bida si e hende muhe ta esun cu ta mas druk. Anto con e ta haci cu bo, anto bo no ta worry cu e ta bay haci algo tras di bo lomba of algo asina. Expectations nan cu nos ta pone riba hende muhe y hende hombernan ta pone cu e ta crea un stress y nivel di ansiedad cu eigenlijk no ta necesario. Pasobra nan ta mesun hende. Tin hende gusta ta druk, tin hende no gusta ta druk. And that's okay. Y ta parti di nan caracteristica dus. Correcto. And it should work for them. Sí, Yu hende mas. Exactly. Se duna cuenta na yu otro hende. Yu un otro hende. Pero toch nos ta sinti cu den cierto areanan, vooral si bijvoorbeeld tin yu involved. Si e ban bisa, anto Irena ta bisa, holo, e mama ey ta mama calacuna, nunca t'ey. Pero si e homber ta traha mesun hopi of e ta mesun hopi bezig, ya. Ah, e mama ta wak bon p'e. No, e tin otro means, dus e ta make it work pa nan family. Correcto. Of nan tribe, ban pone asina paso. Pero na final di dia, exactly, si e mama ta druk y esey ta decision cu nan a tuma pa nan famia, it shouldn't be pasobra cu e ta mama, e mester ta na cas tanto ora at least, of e mester por haci. Cada ken ta haci whatever works for them. So e ta why do we put the expectations on people? Manera bo ba bisa a tene e ta un tribe, right? E ta e ta un grupo di hendenan ku huntu ta bai krea algo ku pa nan ta work, pa nan well-being, ku whatever rules nan mester i i afsprakennan ku pa nan ta importante. Ta importante pa nos no bai pone preshon i peso riba otronan pasobra ku nos tin un perspectiva di con e ta supposed di ziet eruit. Cu eigenlijk ta completamente irrealistico cu bida di awendia. Yes. Ata nee, riba di esun di esun cu bo acaba di lesa tin un otro cu mi ta haya hopi nice tambe. Laga mi wak. Aha. Alright. My first thought of the first speaker is how calming her energy is started off with interacting with the group and made everyone feel included. The PowerPoint she presented was really informative and well put together with facts and quotes. The way she presented the theme made me sit to myself for a while and actually think about the things she said and look at it another angle. I resonated with her so much, and it brought me back to the how my childhood was. Equity is something I never really fully understood, and after she present her presentation, it will definitely be something I will keep in mind. Not only for me, but for everyone around me, and if I can be the person to bring awareness to it, I will do anything in my power to fight for it. I also found it nice that she suggested a few documentaries to see on Netflix. Yes, and on those documentaries, mi ta bay share nan cu boso tambe, no worries. Pero si, anto esey ta un cos, right? It is a difficult word. Equity ta un difficult word en no ta necessarily tangible. Pero nos mester have those conversations pa nos biba den un more just and fair world pa tur hende. So documentaries, e documentaries nan cu e ta referring to, mi a share algun cos cu mi ta kere, pa mi ta hopi nice pa splica diferente aspectonan y perspectivanan pa mi tin un miho comprendimiento eigenlijk. Tambe pasobra cu Ama crece den un era unda cu hopi hende muhe vooral a do the work caba pa hende muhenan ta tin hopi derechonan anto mas igualdad cu por ehempel den tempo di nan tempo. Mi ta kere ta importante pa nos no lubida esaki pasobra e no ta hopi tempo pasa y nos ta consciente cu pakico ta asina importante. Dus entre otro di e documentaries nan aki mi tin Becoming cu ta un documentary di Michelle Obama, anto unda cu e ta splica eigenlijk hopi challenges nan cu el a face como hende muhe den nan proceso pa nan tabata e power team cu nan tabata hunto cu Barack Obama. So I think that is really nice. But in Live to Lead, cu ta un series di diferente leaders nan eigenlijk rond di mundo cu a haci impacto social, pero dos episodes nan specifically cu ta trata riba aspecto di hende muhe ta e episode di Ruth Bader Ginsburg y di Gloria Steinem. Bo tin Reversing Roe, cu tin full discusion di aborto. abortion, con el a bay eigenlijk na Merca, anto con esaki awor aki ta. Trouwens, na Aruba esaki no ta legal. E ta worde haci, si, nos tur sa esey, pero e no ta legal. Dus ta bon pa nos comprende tambe argumentonan di esaki. Bo tin Seeing Allred cu ta bay over di Gloria Allred, cu ta un abogado cu a haci hopi casonan di social justice tambe. Y tambe ta bringa hopi pa local cu ta derechonan di hende muhe den casonan di bijvoorbeeld alimentacion tambe, custodia di muchanan, etcetera. Pero tambe ta traha hopi pa local cu ta personanan di LGBTQIA community, anto con eigenlijk issuesnan aki ta bini hunto, dus e aspecto di igualdad di hende muhe, pero tambe di personanan LGBT. Y tambe bo tin e series nan Explained, den dje tin un episode cu yama "Why Women Are Paid Less". Anto ta splica un tiki tambe eigenlijk e discusion di e pay gap. Dat di con e ta existi, anto fe unda e ta bin eigenlijk. Alright, mi ta besta wak e ora atene, bo ta wak un otro message nan cu nos no a lesa ainda? Bo comparti esun di Tixian. Ok. Ami a haña ambos presentacion super interesante y informativo. E tabata eye-opener. Tanto Carolina como Crystal a presenta bon, duidelijk y por a mira con ambos tabata bon prepara y ta passionate di e topico. Sigur mi ta bay tira bista riba e articulo y peliculanan cu a comparti, which is una di Netflix, right? Tambe mi ta bay purba mas cu por pas to tu Pas e tu? te y toolnan cu a wordo comparti pa asina cuida nan mes mas. Y tin un otro attending tambe cu laga algo akinan. Loke mi por comparti di Carolina ta cu e orador tabata hopi bon y tabata sa materia bon. Carolina a presenta masha relax mes y mi a siña hopi tocante e diferente aspectonan di equity. Equity pa mi tabata hopi vaag, pero danki na explicacion amplio di Carolina mi a comprende kico e kermen y por a aplica e conocemento ey den mi bida diario y profesionalmente. Alright. Well, mi ta kere cu esey ta sum it up a little bit. It is needed. Informacion y pa e informacion wordo duna di un forma facil is needed. No tur ora e ta facil. Y pa mi a set up. No, si, mi a cu hopi energia bay den dje, pero e ta un nice outcome. E energy Thank den you. room bera ta hopi nice. Hopi nice. Mi tambe a gustele. Semper ora cu bo ta e first speaker, bo tin cu mane get people engaged. So e prome minuut dan mi ta mane, "Hello, is everyone here? Is this thing on?" Pero despues bo ta realize cu hende ta poco poco mas identify cu e cosnan aki. Y sí, tin ora por ta moeilijk, right? Mane, mi mes a volg un curso, anto hopi biaha e cosnan ta wordo duna na un nivel hopi teoretico, anto hopi explicacion, kiko ta, kiko e no ta, anto legalmente, etcetera, etcetera, pero it's bringing it home. E ta kiko ta mi everyday life y con e ta touch mi riba tur dia. Con e ta afecta mi tur dia, con ami por haci un cambio tur dia pa haciele miho. Dus hopefully awe tambe nos por share un tiki di esey. Atene, bo ta haya nos a do un good job at that? Do you feel like we did? Sí, nos por a bay mas deep, pero mi ta kere esey ta nos ta cuminsa awor aki dip toes into water, anto poco poco nos ta bay mas. Yes. So by Baby all steps. means, Cora, full luna di maart ta luna di hende muhe eigenlijk, Women's History Month. Usa e luna aki si bo por ainda no, no pasobra ban bisa riba 8 di maart bo no por a atende un actividad of bo no por a organisa algo, you still can anytime for that matter of fact, pero si bo ke stay in theme, bo tin full maart pa haci esaki ainda, do it. Mi ta kere cu e tin un added value manera boso por a scucha e feedback di diferente hende ta cu e tipo di cosnan aki ta impact people in so many different ways y mi ta spera cu anything cu nos a share awe por a tin un positive impact riba boso tambe. Tin un energy cleanser vibe cune. Yes, no? Sí. Is there anything else you want to say, Atene, before we close off today's episode? Well, keep doing what you're doing. Oh, So thank bo you. di bera bo ta impacting hopi hende. Ta wak e cara di e lezing y e ta hopi nice pa wak. Dus Thank you. cu mi ta presente y por a mak mee esey. Thank you. I'm so happy you were able to be there too. Thank you so much. Un biaha mas pa tur personanan cu ta den Aruba Doet. Keep up the awesome work. We appreciate you. Pesey mi ta na oranje bisti. Mi no ta kere boso para echt wak this whole time. Pero mi tin full mi Aruba Doet shirt cu mi coach pin. So mi tambe tin un proyecto. Dus danki, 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 danki na organizers nan, of course. E idea di Aruba Doet ta pa involve mas hende cu ta posibel den comunidad pa haci volunteer work. Dus si esaki ta bo first time volunteering, I hope you enjoy it. Mi ta spera cu ta rewarding anto esey ta encourage bo to do it more often. Danki un biaha mas na Friskies y na Compra Corda cu mi ta bay saca e winner di e Women's Day giveaway. Mi ta bay haci esaki either later today or tomorrow. E ta ta related na e poll cu mi a pone ayera. Y tambe mi kier a bisa boso cu Neutrogena ta bay tin un evento full e siman aki na Price Mart. Unda cu bo por bay anto nan ta scan bo cara cu un special scanner. Anto eri nan ta wak kico bo cara mester. Anto nan tin full un line nobo tambe di e Hydro Booster. Ami personally gusta e regular Hydro Booster, so mi ta really looking forward to the new Hydro Booster. Pero si, dus si bo tin un tiki tempo e siman aki pasa Price Mart, nos laga nan check bo face anto wak kico por ta ta problem areas nan of wak unda bo mester un tiki extra help. No because you have to look younger, prettier or whatever, pero pasobra skin health is also health, okay? So ora nos a papia di mane cuida bo mes, e ta parti di bo curpa. That's the largest organ. So. Yes, it is. Thank you It for is for important. It is important. Bo skin ta bo largest organ, like Atene just said. So cara two finger rule tambe, okay? Para pone sunscreen, suficiente sunscreen. Thank you so much for tuning in today. I appreciate y'all so so much. Mi ta spera cu boso a siña algo nobo awe y cu yes, cu nos por become better people every day. Thank you so so much. Bye.